Aññí ekkán kelamor mazé súñço ekkán fanor duan gorí. 200 tanik Rohingya eçé ítara ekkán kiyór miting goijjé hoit no fari, ítara aiccé, aiyónor fore eçé añáttin fan, sa, sigaret, za há fore ta háiye. Zaibar belar mazé añár thiagun no diyéne ítara giyé goi. Ítara zehón cámbadikor gari zehón dhoikké de deikké, cámbadik zehón deikké, ítara gari thaniyéne giyé goi, ítara ar eçé no hára. E harone añár thiagun no din no fare. Assalamu alaikum warahmatullah. Ibá Rezauddin hoó de ibáya. Ibá Bangladecót aiccé de dui sair dinor buli hoór. Eçé añárar Koksbazaror mazé hól rum uggúa bára gorí 200 Rohingya aní, ítarar fotó totó besibálla, benar ekkán thaki, goru duwá zoñrai, yián bára loiyé de, íbare hoiyé de, uggúa dhoóñr NGO r ofisar aiccé, NGO r ofisar íbar loi ítarar loi buwá forer, eén hoiyóre kelaf yián bára loiyé, 4-5 góntalla. Te eçé goru toru zoñraiyé, manúic unoré aní, unolloi advice gorédde, eçé to onora deikkó laiggón duizone ya. Tóile e fotó sóbin besi bairor rastrottú zibá ítara muthong gottí aníbare dánda ibá goríbolla aiccé de eriya. Toi ibár polisi háraf, bortomane Bangladecót Mog bagir sairgó tim dháha ham gorér. Íte ezzone ekkubare, íte ezzone aiyóre fura 8-9 lak ziín kemor mazé Rohingya asé, bolke 80-90 lak zedún fura duniyair mazé Rohingya asé, ín beggúnor ekkán bodda bodnam zurai diyé diya. Duanor mazé, duanottú nasta hái, sá sahát hái baade thiañ no di giyé hoilé ítar bidiyo yián hondilla thani loibo. Eén ottór mazé, gaa tuar de ottór mazé, Rohingyar gaa tuar de ottór mazé, ín thani no loibo né? Ó Allah. E koume, koume, ó hakku tarare support gorí ókkol, ó fosim mullukor hakku tarare support gorí ókkol, Rohingya báiyain elómdar ókkol. Fúno ki goijjó tuáñra wa? Tuáñra mitingot zai ki goijjó fúno? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain ókkol, bóinain ókkol, zedún asó onora ze ziyót asó yían mazé acá gorír aramot asó, alhamdulillah. Te aññí kessú onora zedún Bangladecór refugee kemor mazé asé, onora beggúnoré añáttu kessú hotá hoitó, mocuwara dito mone hoór. Yiántu asé añárar Rezauddin Akku Amerikanottú aiccé, aiyóre kem tem gúijje de dehá giyé. Te ehón de asé abar Koksbazar zaiyóre kessú kessú 100-200 foijjonto murubbi ókkol, báiyain ókkolóre, onora zedún elómdar asó, ín beggúne zaiyó, giyóre tará íbar boirókor mazé házir óiyo. Cúkuriya. Te ín ar ho bosór fúnat tákiba onora, onora to buzó de hér bútore, zano de hér bútore. Íbaye eddin ekkán eén hoiló, onora to, onora fúinno no hotane, íbaye bidiyo ekkán bair goijjíl. Eddin Amerikanottú aiyóre aijjó no foijjón zire, aññí hóde hotágan bidiyo ibá gorí de eén hoiyóre ekkán hotá hoilde lamba bidiyo goijjíl. Te ére hóde añára zedún duñrir, añára zedún baár mullukor mazé Rohingyalla koumolla ham gorír hoir, añára beggún añárar profile házari fanor wa, añárar profile ore mochúr gorí fanor de añárar hame no óibo. Añára baáror duniyair mazé duñri duñriyóre kessú gorí no fariyum, añárattu asól zagat zai gorá foribó, enten hodún hotá hoiló. Te ín onora no fúno né ki? Te onora ín fúinno de óile onora sual kiyá no goró? Ó murubbi sáb, eddúr duróttu aiccó, onorár dhíkka boóut zon asé, ar hotó besat táiba bazi? Eé, ar sual yián kiyá no goillá onora? E hotágan kiyá onoráttu sual, hotágin kiyá sual gorí no faró? Ebbe at least e hotágan kiyá no goró onora ya? Ítara tiní zone uggúa giyar loiyóre, ei loiyóre zaiyóre, Mogor loi zaiyóre, Mog bagir loi zaiyóre, ú ontún Bandorbonor agattú honfar ekkánor gangot zaiyóre dola óilde Kukulingga só fotó no dekó onora social media mazé duñijje de. Te yián kiyólla, ítaralloi kiyólla dola óiyo de? Mog bagi hoódde ín añárar zalem no né, ítara añárar ducmon no né. Onora fottí ekzon gura óite, bura óite, aijja óiye de íba só ettefakor sáñte ducmon manódde no né, to ducmon buzódde no né, ducmon óiye de yián sábut hoódde no né onora. Te onora eén hoódde óile ítara sual ín goró, hakkuré sual ín no ká goró. Onora ziín hakkuttú thiañ thuañ háiyor, náki thiañ faiyó de, náki onoráre ki diyé de, náki ar ki deikkó de. Ar íbaye hoódde, añára endilla endilla ham goríyum, añára endilla endilla ham goríyum, añára koumolla asól ham goríyum de, sóiyi ham goríyum de, koumolla añáráttu hók rasta, sóiyi rasta lama foribó, añára ín beggún gorídde bekarat. Onoráre beggúnoré mojlisor mazé endilla endilla hodún hotá hoiyé de óibo de eri. Te onora sual yián ká no goró? Arkanor zobinor mazé sóhi ehón jomat asé, sóhi ham gorédde báiyain asé. Tóu onoráttu ham gorá foredde óile ítarar lóiyoré zuk do, ítarar lóiyoré cámil ó, ítarar lóiyoré uggúa ó, ítarar follow goró, ítarar mocuwara goró, ítarar lóiyoré milo. Hotá yián keno hoó onorá? Onorá toó chance ín diye, fon lain la buzir, mitingor mazé fottí zonottún, fottí zonoré chance ín de. Onorá beggún buzó de ere bútore, onorá honókiye no buzó de nái. Bicí dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol giyó, bicí barík barík murubbi ókkol giyó, bicí duré dekó de hére bútottu éilla manúic giyó. Tóu onorá endilla endilla súal iín no ká goró, náki endilla mitingot ítara aátte aibó, onorá zaátte aibá, ítara aátte aibó, onorá zaátte aibá, endilla zoggó hotá, háiyat zoggó yían né? Hé, noó toó. Onorá yó personally honókkanot boithók óile, honókkan zagat gilé hotá iín hoó toó onorá. Toó onorá fotágañçó hoói faró, hére ká hoói no faró onorá. Yián ena aññí buzí no farir. Óit fare hotágan onoráre boóut zone aró súal gorit fare. Aññí ziyán hoóitto sair, yián aró boóut zone hoódde táibo. Onorá e hotágin súal goró ítararé, hákku taráre. Acá gorí onorá buzí faijjó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.